Pamiarsa, mahalnyane pangarga majeng makatah pabuat pokok nenten sida katambakin. Napi malih ring galah sane jagi rauh, krama pacang nyanggra rainan Galungan miwah Kuningan. Tim Pengendalian Inflasi Daerah TPID Klungkung sampun ngawit mapidabdab ngenenin indik pikobet inucap tur ngrancang makatah pamargi. Ketua Harian TPID Klungkung Gede Putu Winastra maosang sampun nugesang samian dinas sane mapaiketan, luire Dinas Pertanian antuk nincapang program Bima Juara pantaraning Subak miwah KUD. Lianan punika moneb pawigunan jijih petani taler pamargin penyaluran beras lokal. Penyaluran beras lokal patut kaselehin becik, santukan akeh subak sane kantun ngranjing musim panen ring bulan Maret. Dinas Ketahanan Pangan dan Perikanan madue amongan mangda krama sida nincapang pawigunan lahan pekarangan utawi gema pekarangan sajeroning rumah tangga malarapan pamargin pekarangan pangan lestari P2L. Parindikan puniki kabuatang antuk nagingin pabuat miwah konsumsi pangan ring tingkat keluarga. Lianan punika, mangda kaselehin indik kawentenan miwah pangarga, raris versifikasi pangan mangda sayan katincapang malarapan ngamargiang pelatihan pengolahan miwah sosialisasi konsep B2SA utawi beragam, bergizi seimbang, dan aman. Asapunika taler Dinas Koperasi, UKM dan Perdagangan miwah Dinas Ketahanan Pangan miwah Dinas Perikanan Klungkung mangda nglaksanayang monitoring arga sembako ring pasar umum sakadi beras, minyak goreng miwah gula. Ngamargiang optimalisasi saking holder company antuk negdegang arga tur panyarengan koperasi antuk nyalurang beras lokal antuk ngraksa pangarga beras. Pamekas Dinas Perhubungan mangda nglaksanayang seseleh saha ngicenin prioritas penyeberangan majeng palinggihan sane ngangkut bahan pangan tur barang pabuat pokok ka Nusa Penida. Tetujonnyane antuk nambakin bahan pokok langka ring krama irika. Bupati Klungkung I Nyoman Suwirta maosang, antuk nees inflasi, muatang kasumekenan samian angga sajeroning mautsaha. Utamannyane asapunapi antuk ngawigunayang inovasi Pemkab Klungkung sakadi Bima Juara. Mangda samian dinas sane mapaiketan sida ngawigunayang KUD, supermarket miwah pasar tradisional sane wenten ring Klungkung. Bupati Suwirta taler nugasang majeng TPID antuk tedun ka lapangan sajeroning nyelehin komoditi bahan pokok ring Kabupaten Klungkung. Bagiarta Bali Post nguningayang.